Maradi. Alors, et Ibrahim Maïga, Big Man. Bonjour et bienvenue sur ce plateau. Bonjour. Alors, vous êtes bien réveillé, Yana, ça va ce matin? En pleine forme même. Big Man, comment tu te portes? Thank God so much. Ah ouais, merci. Donc, vous êtes là pour nous parler du film Fantôme. Alors, Yana, il faut nous parler du film Fantôme, justement. On revient sur le film. Voilà. Bon, le film Fantôme, à mon actif, je peux dire que j'ai quatre films. Voilà, donc le premier film, c'est Frontière Rouge. Deuxième, c'est Frontière Rouge, Revanche. La troisième, c'est Ali Petit Danger. Voilà, donc je pense que Fantôme, ça, c'est quatrième film, c'est mon quatrième film. Et Fantôme, c'est un film qui parle du vengeance. Voilà, ça dit, il y a une fille et qu'on a violée dans le film et elle doit se venger. Voilà, mais c'est un film, je peux dire que c'est un film qui est réel. Parce qu'on a eu ce sujet-là à Ouaga. Si, bon, vous avez vu, voilà, il y a beaucoup de choses qu'on ne peut pas dire ici, mais c'est des trucs qui se passent. Voilà, c'est des trucs qui se passent. J'ai essayé d'imaginer et j'ai vu que si c'était bien que je tourne un film pour sensibiliser la jeunesse. Donc, Fantôme, c'est un film qui parle du viol, du banditisme. Bon, ça parle de la jeunesse. Ok. Voilà. Alors, dans le film Fantôme, c'est vous, Madi. Comment s'est passé le tournage? Ouais, le tournage, c'est pas facile. Parce que Fantôme, c'est un film qui, d'abord, c'est un film qui a la durée de 3h30 minutes. Voilà. Et j'ai commencé le tournage en 2018. Oui, ouais. Pour ceux qui ne savent pas, pour ceux qui ont juste seulement suivi Fantôme, le volume 1, le volume 2, en 2h20 minutes, qu'ils sachent que c'est en 2018 que j'ai commencé à tourner ce film. Voilà. Donc vous avez vu le film. Il faut mettre les artistes musiciens, il faut mettre les vrais comédiens, il faut mettre les jeunes brassés. Bon, c'est comme ça que j'ai tourné Fantôme, mais c'est en 2018. Ça n'a été pas facile. Sincèrement, ça n'a été pas facile. Avec les moyens financiers, vous-même, vous voyez. Voilà. Pour moi, je peux dire que ce qui fait que ça avance un peu, voilà. Ce qui fait que ça avance un peu avec Yana, c'est que je suis allé à l'école de cinématographie à Lomé. Je suis allé au Ghana faire des stages. Pour ça, Ghana, oui, je connais des filles au Ghana qui m'ont frappé comme ça. Donne la main. Your hand. Je donne la main, il frappe. Je nettoie les chambres juste pour apprendre comment écrire un scénario, comment tourner un film. Vous voyez, non? Et je suis venu à Cinkassé en 2012. J'ai eu mes diplômes. Et je suis venu en 2012. Je vous dis que mon premier caméra, c'est un portable. C'est un portable que j'ai filmé Nabako, mes anciens films. Bref, pour dire seulement que ça n'était pas facile. C'est ce qui fait que j'arrive à tourner mes films. Parce que c'est moi-même qui filme. C'est moi-même qui forme les acteurs. C'est moi qui écris les scénarios. C'est moi qui finance le film. C'est moi qui produis le film. C'est moi qui fais ma promotion. Ça fait que les gens ne comprennent pas pourquoi Yana avance dans le cinéma. Parce que je viens de commencer. Ça ne vaut pas, je peux dire ça ne vaut pas, bon, c'est tout de même, mais j'ai fait beaucoup de choses à cause du cinéma. Ça avance parce que j'ai la faveur de ce que je fais. Parce que je sais ce que je suis en train de faire. Voilà, ce qui fait que c'était un peu mieux. Mais avec les acteurs du Fantôme, c'est pas facile. Vous voyez le film là, Fantôme là. Les acteurs là, les moitié des acteurs là sont vraiment comme ça. Donc ils sont un peu compliqués. C'était pas facile, mais on a pu, bon, tourner le film, ça a été bien passé. On a tourné à Ouaga et puis bon, certaines forêts et puis c'est bon. Alors Yana, film ayi wana? Oh, film ar pẽgda wẽnd wʋsgo bũmb ninga mam sẽn moon neb ne neba Burkina kaanẽ wã sõngr ka be yãmb ne a pisongo sʋmɛɛlã yẽ maana yɛla fãa gilli sõngr ka be yẽ maana yɛla fãa nina yata yãmbã scénario zugu film zugu wow, c'est comme ça, c'est comme ça. Tõnd da sõng ninga ne neba ka yet n yãk million rãmbã kõ tõnd ye modg n yɩ wa sine wã ned fãa zã wa kɩr kobs naase maa wa kɩr kobs tã n wa sine wã le 26 jusqu'à le 2 octobre. Tõnd sõngrã yaa yẽnda fagã n tɩ wẽ ned pɔtmã masã yetɩ fo b data film n na n maane sõngem ne woto sõngem ne woto b rɩkdame tɩ yãmb ka rat tʋʋm ye la yãmb mengã maan sugre Burkina bɛɛma ya Burkina film la tõnd maanda ka tẽngã to film ye tõnd me ya Burkina bɛɛma tõnd yaa yãmb kamba tõnd yaa yãmb yapa tõnd sẽn data yãmb a soab ne yãmba soutien ne tõndo sine ner wa ya wa kɩr koba tã wa kɩr koba naasã sã n yɩ fo kõnta pʋga baa bũn ka maan foo ye mo sã yeelame tɩ sʋʋr sʋʋre n pit korgo. Merci beaucoup. La yãmb sã n yi wʋsgo yãmb na n neeme tɩ film paala ket n yitame la yãmb sã n ka yi yãmb na wa sokdame a yaan film dãmbã ka leb n yit ye wala bũmb sã n tʋm tɩ rɩɩb ka be be ned fãa gill lebda poorẽ baase. La rɩɩbã sã n yɩ sõma, yãtame tɩ tõnd fãa gill ket n naada tɩ sakd. Alors Yana, quel rôle Pub Néré a joué dans ce film-là? Ouais, Pub Néré, d'abord, je passe par ce micro pour les remercier. Parce que si on parle de Pub Néré, je peux dire d'abord que c'est ma maison. Parce que quand je suis venu à Ouaga avec le film de Ali Petit Danger, et j'ai croisé M. Rodrigue, le directeur de Pub Néré même en personne. Et celui qui m'a aidé même à faire certains trucs même certaines images même d'Ali Petit Danger. Parce qu'il fallait qu'on complète certaines images. Aujourd'hui, avec Pub Néré, je peux dire que c'est ma maison, c'est Rodrigue qui est le directeur. Et c'est avec eux on a collaboré pour la projection. C'est-à-dire, c'est Pub Néré qui est le distributeur de ce film Fantôme, la revanche qui va se passer au Nerwaya. Et la durée prend jusqu'à un an. Et je passe par ce micro pour les remercier. C'est une collaboration. Et je pense qu'après ça même, avec Pub Néré, avec Yanga Production, on a des projets à tourner, d'autres films à faire. Alors, on va parler de la programmation du film. Film wakat wakat. Voilà, et film Fantôme, je vais encore éclairer un peu certains trucs. Film Fantôme, ça dit c'est un film de 3h30 minutes. On a divisé en trois parties. Donc, on a fait balancer le 1, le 2 dans les réseaux sociaux pour que tout le monde puisse suivre. Voilà, maintenant, c'est la troisième maintenant qui sort maintenant au Ciné Neroya. Et ça commence le lundi qui vient jusqu'à dimanche le 2 octobre. C'est-à-dire on a une semaine de projection de la suite du film Fantôme. C'est-à-dire la revanche. Zini ga fi wana kotonna. Bala ton yoga fi wa. Ya sida. Ya ka kam somaye. La ya minti ya mana pa somaye. Voilà ka somaye la ya zene. Voilà ton babra ma papa am tanza ton wo soye. Ati lam tele fils à papa la yam la miola. Babra ma ha yikim ya da ne silse. Pata tange ton quoi. Donc ton parent sa même. Voilà, mais j'invite vraiment les gens de venir. C'est la suite. Parce que on a projeté le 1 Ciné Burkina. Il faut que les gens comprennent que neb nins sẽn da paam n ges Ciné Burkina 1 wã wa gesa baasga masã ner waya. D'accord. Tõnd tã wã kolgame la Big Man, fo be tõnd plateau wã zugu man bũmb bilf bal wa filmã pʋga fo mi n gomdame tɩ mam na goma sõb yaa mam yeel na nebã yaa ned fãa gill modg n aad n waana yãmb sã n waana yãmb na yã yell ninga n be beene la tõnd na n zĩnd ka n na n gom wʋsg yaa ka na yee ya wa n wik bala semaine na yembre yãmb fẽe modg n yii waana n na n deem ne taaba bũmb ninga na n sãam mam sũurame tɩ rɩɩ tɩɩmã sõma na paam n seg kɩɩmã yẽl maam n zĩ n bas goama ne a yaana yaa yẽ na n lebga gem. Ça va se faire. Voilà. Voilà, big pʋʋrã na n tʋlem pile woto ne rooga kɩɩmã na n sɩsã. Big la nong n pa yelgd fuuga la a pidigda fuuga. Big la yaa bõ siti la woto yaa Gãna bɩ yaa Amérique. Yaa Amérique bala yaan ba sãm tɩ mam tɩ zĩnd Amérique yʋʋmã naase voilà. D'accord, écoutez, ben, notre temps est épuisé. Il y en a rapidement, vous allez laisser vos contacts. Voilà, je vais laisser les contacts, mais excusez-moi un peu. Le temps est fini, hein, juste quelques secondes. Je pense qu'il y a un truc important plus que mon numéro, c'est la disparition d'Ali Petit Danger. Voilà, Ali Petit Danger, vous voyez, et voilà, il est sorti de la maison, ça vaut plus de 2 ans. On ne l'a pas encore trouvé. Donc on a fait des vidéos pour dire aux gens que Ali est disparu. On lui cherche chaque jour, on ne le trouve pas. On ne sait pas exactement où Ali est rentré. Voilà. Alors, il comme na yala wuskot mam senga zabré. Je ferme la maison à 20h maintenant. Bon, nda comme nangia yela suma. Il trouve que mam coin rien dans les branches. Donc nem ni so fa il suivre da. Et bon de la main et hanya libala be man ton sinter pa ma te ton na papa ma ligne. Donc ne ba tiram waya rim. Je ton gom fat ne ba tiram waya rim. Donc actuellement on l'a pas encore trouvé. 2 ans qu'il est sorti de la maison. Donc c'est plus important que mon numéro. Voilà, ici je vous laisse encore 74 71 12 12. 74 71 12 12 sur le WhatsApp, c'est le numéro du service. Voilà, donc on a quitté Tenga Ganbane. Ami, ami.